Pagkakaburunyog, problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Maray na Martes na pagkaga sa Satuya Agabos. Fetsa 15 kan bulanin Oktubre taon 2024. Ang samoya pong pagpaabot ni na pagpagirumdum na sa paghambang niya to kan kasiributan. Ang mahal lamang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan na, minaimbitar na mag-iriba-iba kita sa kud alas 10:30 nin udto. Mantang kamo dyan naghanda na kan pangudtuhan or nasa ugada na kan trabaho alas 9:08 na bagaw. Sa gabos na drivers, padjak drivers, tricycle drivers na barkada niya to. Ingat-ingat dyan sa biyahe. Mga drivers man kan mga pribadong bihikulos. Siyempre dyan sa Bicol International Airport, si Sir Edwin Ala. Sagkod ang barkada taman, si Sir Dan Belanghel. Dyan po sa Grab Taxi. Mabuhay ang mga drivers. Ando lamang ang pighandang pangudtuhan dyan sa mga taga-Victory. Sa Cruzada, maging dyan po sa Sabang Pigkale, San Roque. Bita no, maray na agatabi sa Indo. Albay District man tabi, good morning na yi na alaw rin. Kumusta ka na yi tabi? Budaan Familia. Sa Daraga, siyempre Sir Ato Lim. Sir Ato Lim, good morning dyan po sa Petron Tapgas Gasul. The best man tabi ka mo dyan, Petron Tapgas Gasul, ano? O tamang-tama, nagluluto na kan pangudtuhan, naganda na, Petron Tapgas Gasul dyan sa kusina, puwerteng kapartner ang tabi dyan sa kusina, ano? Ang Petron Tapgas Gasul, Petron Gasul. Diyan sa Premier Distrito, hala, so mga nagdadangog tabi sa Samuya sa Pagikan 106.9 WGBFM. Sa pangenot man ni Sir Dex Velez, SM Sir Dex Velez, good morning. Sa Men and Women kang 106.9 WGBFM. Third District, Rayna Agaman, yan sa mga Telkamalig, Ginubatan, Ligaw, Poland, Pulangi. Uy, sa Ligaw pala dyan, ano? Sabi mabugtak man yung guys, ano? At saka yung Robinson's Mall. May nahiling baga ako na parang sa newsfeed, ano? Robinson's Mall ata sa Ligaw. Tapos Gaisano, sinasabi ko. Diyan sa Catanduanes, maray na agaman tabi, pati naman po sa Sorsogon, mas Baticam, Sorcam Norte. Katuwang Tanyus Team, siyempre Pading Jimmy, ang samuyang pag-iribat chief reporter. Kumparing Jomar Bien, Pading Al Armario, si Joshua Bino, Karen Nicole Ala. Siyempre si Henry Mata sa Manibela. Control Technical, June Napolis in the house. Sa AM Band, sa newsroom, kompleto. Nagngenot dyan, the ever reliable News Direct Mardela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran. Nagkasakit si Jen, ha? Nagmati-mati sa dangunyan na okay na. On the road to recovery. Yao na po si Angel, kaya si Jen Matthew Balyaran. With Mary Joy Jarresco. Yaon man dyan si Jasmine Baloloy.
with Madam Shia Leron sa production. And katabang siyempre si Jimos Barrios, Sindaman Girara ay nagtatabang-tabang sa muyang social media platform ang DCGB News Online, ang sa muyang news portal. Jimos Barrios kasabay dyan. Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po ang Saindong Public Information Officer ng Bayan. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na aga sa mga barkada niya to dyan sa Boys and Paints. June, sinasabi ko sa iyo. Boys and Paints, the number one paints. Kay Kagawad Bong Logronyo. Diyos maray na aga tabi sa imo Kagawad Bong Logronyo kan Boys and Paints. Kasuba ko duman yun sa figure standby sa pigpahingalo ang kubagadi. Nangaturog akong diit. Naalimpungatan ako. Nagbuhat akong bigla bud nag-inat. Nagdireklong sa panghiling ko. Marauton pala nandiyon So, na-experiencean mo man dyan. So, buhat kang bigla. Nagdireklong talaga sa panghiling. Nangarapot ako. Iyo, ikaw magkaan. So, nag-inat akong chiring ipunira sa akong bigla sa loob. Isus, nagdireklong sa panghiling ko. Ika dyan, nakamati ikaw magkaan. Salbay niya kay Neo. Nangarapot talaga ako. Talagang duminiklom. Nagpiri yung sumatako. Pinirikit ko sumatako. At turog ako ang chiring. So, turog bagang tukaw sana. Bigla akong buminuhat nagtanog sa cellphone ko nagtanog dinasa ko tapos nagbuhat akong bigla tapos naginat akong bigla so nagunat-unat baga isus na ako una ko matumba ako nagdireklom sa panghiling ko talaga diyon ika nakamati ka kanaro ka ng sistema man difficile pala so bigla kang maarimpungatan wag katapos ma-stretch kan bigla ay nakatalaga Right, aday kita natumba. Sus Mario Joseph. Talagang badiklom sa panghiling ko diyon. Mario Joseph man. O sige de. Yugon mong increase yan and dimar kan petrolyo. 270, 290 araw ka ng range Yan. Yun na baga supig tataramta kaso nakaaging aldaw. Nag-increase because of yung uncertainty dyan po sa Medio Oriente. Yan, tabi sa Middle East. Dara ka ining pagpaparaparibok kan mga state-sponsored na mga militanting grupo. Yan na Hezbollah, sagkod ining Hamas. Yan. So Hamas, sponsored man yan. Suportado kan Palestine. So Hezbollah, sponsored man kan Lebanon. Yan. Puro mga kalaban. So Israel. Sus Maria. Sige, maray na aga tabi sa imo Migong King Rehinaldo. Yan. Nag-antabay man si Migong King. Pagkatapos, good morning dyan sa Indo sa mga sur na barangay kan Ligaspi. Doc Chris Gianan. Good morning, Doc Chris Tabe. How are you? Dyan sa kunyan sa Daddy's Angels Clinic. Dyan sa may Aleco. Kampang kan Barkada Tama na Ravax. Good morning man tabi dyan pala sa Ravax. Magampangan sa na yan. Yan so mga nakagat ning ayam, ikos, nakamrag. Dyan kamo sa Ravax. Very accommodating. Maray ang serbisyo kan Ravax. Yan tabi. Good morning sa Indo dyan mga sirs, mga madam. And siyempre kay Doc Chris. Nagyanan dyan man po sa kwan sa sa Daddy's Angels Clinic. Si Madam Rose Nagrahida is on the line. Madam Rose, good morning. Hello, Madam Rose. Good morning, Ping. Yes, good morning, Tabe. Ingat, diba? Matumba ka, maringan ikon, matumba ka sa katre mismo. Yung biglang buhat ako, diriklo mo sa pagling ko. Marauton pala na, naputol si Madam Rose Nagrahida. Yan. Ay, good morning man tabi, bro. Si Sir Danny Garcia. Yan, maray na aga tabi sa imo. Sige, di dakol kitang mga temas mo niyan pong pagkaaga. Diyan lang po kamo igo kitang mga manlain-lain na istorya, lokal, nasyonal, imaging internasyonal, digdi po sa Tingog Kanbanwaan. Yan. We will be right back tabi Jun. Ipasok muna yung nagkakapera dyan na hanap buhay tanganing kompletos kita pag-abot kan Disyembre. Mabilta ang programa.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Mga gayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulang genyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong imperial, probitas at mga boss. Si Fem, ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko langi. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ngang bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka ba sa bukid, Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsulta tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade! It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat June, buwelta na kita sa programa. Happy birthday pala June sa the only lady, mahal na esposa ni Kagawad Bong Logronyo, si Madam Judith Logronyo. Yan, nagbe-birthday ngon yan. Happy birthday tabi sa imo, Madam Judith na Logronyo. Yan, happy birthday. All the best blessings and regards sa familia sa indungduan ni Kagawad Bong Logronyo. Di sige. Kay Kwan man pa lang, kay Doc Glenn Thaddeus Isip. Good morning tabi isay mo Doc Glenn. Sir Doc Glenn. Kumusta na tabi Sir Doc Glenn? And regards man po sa imo and have a happy day. Yan, sabi ni Doc Glenn. Usik ko niyan. Gold na sabi ni Kagawad Bong, si Madam Judith na Logronyo, gold. But sabi yun, 50 years old na 50 years old, the best. Sabi ni Padimong June Napolis. Yan. Si Maricel Detesio, para dangog man kan programa, nag-abang permi. Thank you so much, Madam Maricel Detesio. Yan. Sabi ni Sir Doc Glenn Thaddeus Isip, Pio, sunakagat doktor sa ibong man. Good morning tabi sa imo. Yan. Sir Doc. Natada ito Sir Doc ta. Nangaturog baya ako sa tukawan. Nagtanog cellphone ko, di hiniling ko. Sulog akong antipara. Pagtapos paghiling cellphone, buat akong bigla. Sabay so inat-inat baga. Isus nagdireklum sa pangiling ko. Marautong pala na bigla diyon namin na bangon ka. Tapos nag-inat ako tulo. So talagang in-stretch ko sulawas ko. Sige. Sabi ni Sir Doc Glenn, recovering. Yan. Sige. God will always be with us, Sir Doc Glenn. God heals always. Sige, diretso na kita kan sa tuyang mga pag-restorya ngunyan pong pagkaaga. Sa tuyang pinag-aabangan, ito bagang kunda lalawusan kan Senado pagkondusir kan Senate inquiry pero bakong live as in bakong in public. Ito bagang sumanunugod sa mga reklamo kay Pastor Apollo Kibuloy kang Kingdom of Jesus Christ. Igo baga paano ka itong bareta na daimi nga nagdesisyon da sa Senado, particular sa Committee on
So komitiba ni Senadora Riza Ontiveros and other committee na minatabang sa investigasyon, daida ipapahiling sa publiko. Nata daw niya ko, day man ipinaluwas o rason the public is so much interested. Sindaman sa Senado, so nagpaparapaluwas baga kan istoryang iyan, sagkod na na-arrestar baga si Kibuloy, grabe na so pressure both sa mainstream media imaging sa internet. Grabe na so pressure sa gobyerno na talagang hanapon niyan si Kibuloy because of the serious allegations na aakusar sa iya. In fact, nasa kamot na kan korte ngunyan so mga kasong isinaangat kay Kibuloy. Bako pati basta-bastang kaso. Sex trafficking, human trafficking, sexual abuse, mga minors pati. And come to think of it, interesado ang publiko saro siyang pastor na maimpluwensya even sa ibang nasyon. Now, naunambitan tang ibang nasyon bagatabi. So sa iya nga ning kairiba duman, kanakalis na semana, nagkaigwanin pag-aako kan pagkakasala to a lesser offense. Nag-plead guilty siya, parang plea bargaining ang apod kaiyan. Sa legal parlance, plea bargaining. O sige, umako ka kan arog kaining pagkakasala, ang konsekwensya kaiyan, mababawas-bawasan ang sa imong hahampangon na penalidad. O igwa kayan sa Estados Unidos de America sa indang judicial system, igwa man kadig di sa tuya sa Pilipinas. Suduman sa Estados Unidos de America, igwa man baganing kaso si Kibuloy. Bako man basta-basta pati. Human trafficking and sexual abuse. Pagkatapos pagdaranin dakula o nabulto ning kwarta na dahil nag-agi sa tamang proseso kan gobyerno. Wanted nga na isa kan FBI. Ngunyan, nag-plea bargaining na ito. So saro niyang akusado ka iriba, inako so sa iyang partisipasyon duman sa modus ni Pastor Apollo Kibuloy in relasyon duman sa mga kasong tighampang man ni Kibuloy sa Estados Unidos de America. Yan. Now, digdi sa Pilipinas, nata daw araw kaanso nangyari. Daida ipapahiling sa publiko, siring kan na hearing na ining gulpiman ng interes kan tawo sa kaso ni Mayor Alice Guo. Na iningan ki Mayor Alice Guo bagatabi John, it is of national security concern. Halos baga hubaan na nila duman si Alice Guo, so mga kairiba pa, si Cassandra Leong, buda sa iba pang mga resource person nila duman na pinag-crucify sa committee hearing sa pangenot ni Senadora Riza Ontiveros. Now, mantang naghihiring baga ito, suki Alice Guo, nagkakaigwa man ng stand-off duman sa Davao, kan pinaghahanap baga si Kibuloy. Lalong naging interesante sa tawo. Paha sa tawo duman, ano man ang gadaan masasabi man kayo ni Kibuloy sa mga akusasyon na pinagbarabad sa iya. Kaipuhan maarestar. Sagkod na naarestar baga, kan mga pulis. Naarestar ito si Kibuloy, nako-corner na Yaod ba nagaduman sa compound kan Kingdom of Jesus Christ? O di, sa mga tao, lalong naging atat na kumbaga yun. Na kung ano sunahiling tang hearing, sistema kan pagdangog kan hearing ni Senadora Riza Ontiveros, tas yaman na nagkakapot baga kan mga reklamo kan kay Kibuloy, iyo man sa expectation kan tao. Kundi yun na nga niyan. Daida yun ilalive. Nako. Anong yaon dyan? Na kung pag-isipon, so magnitude kan posibleng peligro na darap, kung ilalive ang committee hearing, ikumpara mo digdi sa pagdadangog kan na komite sa inquiry kay Guo, mas halangkaw ang level of kumbaga dapat na anapod level of security in terms of security is concerned, mas halangkaw ang level siguro baga pinag-akusaran na ispiya kan China. Mantang ini si Kibuloy, sa iya masanang pighampang is criminal offenses na private in nature. Kumbaga,
sexual abuse, human trafficking. Kaya duman so tawo na kun yan, maski kita na frustrate kita, nata daw taarog ka ini. Garima po una nga ni, so hearing, ini nag-adang-adang na ikatulong semana kan Oktubre. Ini Oktubre. Apwera ba kan hearing sa Senado, igwa na si Kibuloy nin mga kaso sa korte. The court now acquired jurisdiction over the person of Apollo Kibuloy. Tanadakop na siya. Interesado ang tao, you can just imagine, pastor ka, professing the word of God, and bako sa nangani yun professing the word of God, claiming to be the Son of God. Tapos ang kasupighampang lupig, sexual, child abuse, day ka kaan guluguluhan. Tapos may pagkadiit baga ining ano nga pudkaan, maambog pag minataram si Kibuloy. Nakalaban baga kay ni si Kunyan, si Vice Ganda, yan, si Vice Ganda, nagkapasibagan zinda, and minayamanon ba yan mga arukaan yun, utrong ko sa Induha, maski bagaron na kita sirang plaka, kung yaon pa sa internet, hanapon dito so, lalo na vida gayud ito, lalo na vida, arog mangkaan, halos parehong-pareho ang hinampang na sitwasyon ni Pastor Kibuloy duman sa pamayuman kan arog ka na kongregasyon. Sexual abuse. Ang pagkakaiba sa na dyan, taduman sa kunyan sa Estados Unidos de America, na sintensihan siya kan korte. Ang patubod niya man, sindaan, irensya man kan mahal na Diyos, Jesus Christ. Usap sabi mo, irensya, kadugo, kapamilya ni Jesus Christ. Iyon na sa indang mga patubod yun. Then, so familia ninda, iyon ang nagpapadalagan man ka itong lalo na bida na duminakula maning tudo, ang sa indang worth is millions and millions of dollars. Arog man kan, may mga kurking daman sinda, tapos nag-ugbon sa mga manlaylay na estado sa US of A. USA baga manlaylay na estado yan, State of Colorado, State of Minnesota, arog ka yan, State of California, yan. Nag-urugbon yan dyan. Pero an mabilib ka dyan ta, nakakakumbinsir sinda, even professionals. Ito dyan, itong susalalaw na vida, ini bako ining bakong sini, bakong pelikula, documentary ini, igoning documentary evidences, pinahiling sa Netflix. Ang sistema dyan arog ka ini di, ang patubod niya, ako ngaya ang kadugo kan Diyos, kaya dapat pagserbihan. Ngunyan, minapili dyan, igwasin na ning parang inner circle na katiwalang-katiwala, ka itong so pamayuman na ito kang lalo na vida, katiwala ni mga tinyentes, mga eyodantes, minapili dyan kan mga hoben pang kababaihan, magagayon. An patubod arog ka ini, magpasalamat ka, taika personal na maserbi sa aki kan Diyos. Kung anong ipagibo sa imo, gibuhon mo. Sag ko na dumana, pinag-perpetuate ka itong so head na ito kan lalo na bida, usayang sexual demonic desire. Uyugon mo yun. Ang instruction yun kay itong so parang mayordoma. Dahil ka magreklamo kung anong ipagibo sa imo dyan sa laog kang kwarto. Kariguson mo, masahihon mo, sa kuday ka pipahali, di ka maghali. May nag-surface yun na 4 na mga biktima duman sa US. Kinasuhan itong so leader na ito, nadakop, sinintensyan kang korte. Yan. Arog man ka ng istorya digdi sa, may semblance digdi sa ining ki Pastor Apollo Kibuloy. Kaya interesado man kunta na sutawo, kundi inda ko sana kung anong mangyari. Taday da bagay ito ipapublic so hearing. Pagkatapos, igwa man paano ning kwan, igwa na paano baganin kaso man sa korte, tibaad magkasurub judici ining iba dyan yan, subjudice role. Uy, si Sir Rodel Niño Franco, good day, bago ka sir bumangon, sa igdaan ka po mag-stretch or unat-unat. Bako so pagbuhat mo ang pag-stretch. Miapod po kami kaan, postural blood pressure. Nagbigla pagtaas o pagbaba kan BP po. Iyo tabi, kuan, Sir Rodel, bigla siguro nagtaas o nagbaba so BP ko. Sir Rodel, tama.
So posisyon ko diyon, nakatukaw ko, nangaturog ako, siguro mga 10 minutos, pwerte sa turog ko. Diyan sa kunyan, sa pigistan bayan ta sa likod. Magtanong sa telephony. Nya kita baga, pirming alerto pag sa telephone, tayo ang kwanta sa radyo, kung mga impormasyon ko ano. Basa ko, yung tipara ako, basa. Nya ko, mainat-inat law. Bumuhat akong bigla, unat-unat ako, Isus Mariusip, Dominic Lunso pangiling ko, nangarapot ako. Anapod palang kaan, postural blood pressure. Yan. Nabigla pagtaas o paguba kan BP. Mapansit lamang kita, sir. Ay. Sir Rodel, nagdadangog ka patabi. Salamat sa pag-edukar sa kuya, ano. Yan. Sabi ni Sir Danny Garcia, Colt Bruce sa US. Trump Colt man baga. Tautan, pag-restaurant, si Donald Trump, ano. Taigo akong kababayan, si Sir Roel Popa. Nag-uli digdio. Biyo nagkukuspa. Taga-US na ito. Demonyo ngayon si Trump na ini. Na ano kanya ko kabayan? Sinabat ko yun sa airport, sa Bicol International Airport. Iyon ang ganso pagkakal. Kabayan! Salbay nga yung Trump, inuminuli nga ako. Dahil ako mabuto kay Trump. Gunmuan. Ayan, kay Trump. Sige. Ito palang so aleko palang tabi ha. Igo bagasin nang pinag-anunsyer na mga brownout baga kunta na dyan sa First District. Ano? Kansilado ito. Kansilado. So sa Santo Domingo, kansilado tabi yan. Ha? Kansilado. Yan. Sige. Ano man, natatanaglaw si Coach Topex Robinson. Yan. Bro, good morning tabi isay mo, Sir Danny Garcia and Sir Rodel Nino Franco. Yan. Iyo pala nang apod ka ito, postural blood pressure. Sige. Eto na, may mga hanap buhay kita. Oras Pilipinas, it's 9:38. An oras hatod sa Indokang. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na.
Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda. Highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ito ang tunay na never say die. Itaas ang tagay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, makatao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa Segundo Distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga
Pinag-inibuhan niya, idolo pa dabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan po lagi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay Mayor Nonoy Kap. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, June. And buwelta na kita sa programa. Sir Rodel Niño Franco. Igwa pa yan na pansit na yan. Puertehon. Nabara-bara mong pansit dyan sa imo. Sir Rodel Niño Franco. And syempre, maray na aga sa satuyang amigo. Si Jordan Alpajaro kan segundo distrito kan Albay. Yugon mo an. The best naman ini. Jordan Alpajaro kan second district of Albay. Yan. Sabi ni Jordan, mga hobenes ngaya kay puhan atindiran. Mga programa kan hobenes kay puhan igunim nagakanigong boses diyan sa sanggunian panlalawigan. Fight naman si Jordan na. Ayan. Sige. Second district Jordan Alpajaro. Kinatawan baga initabi June si Jordan na Alpajaro. Mga barkada ta. Laban-laban sila sa Roman si Padikong Rodilio Sala. Uyugon mo sa radyo man yan dati. Nagburong-bungan sinda. Sige. Chief Jimmy, kumpadre, good morning. Gusto ako ibasama nito ni Pading Rodilio Sala. Ano na naman ang mga proposal kan lalaking an sa imo? May baka nga sama nito niya ako po. Tiraban mo si kumpadre, basta sa napalan. Sakop ka kato dyan. Ana? Second district baga. Diyan mga pasir-pasir sa imo. Si second district. Si kumpadring Rodi na Liosala. Pait-pait baga sinda. Budas susayang esposa si Madam Susana Moral Kadag. Bako? Sige. Sa mga dagdag niya tong barita tabi pa de preparado na ang BSP Mayon Council sa Albay na nakabase ang opisina sa Ligao. Konsain na sigon kay RJ Alferez, BSP Council Executive. Karakteristik niya sa rong Boy Scout, laging handa. Preparado na sinda. Sa Regional Jamboree na mapon sa Oktubre 23, sundo Oktubre 27. Nagahalat na sana sinda kan mga ma-register mga partisipantes. Iba sa Regional Jamboree, first time inipati, ma-host na Albay sa Barangay Basag sa campsite tabi padepon sa sa activity site, mga CR, tubig, ilaw, security, naghururo na sinda, latag na ang mga bagay nene. Aram mo, kumpadreng Jimmy, talagang bako yan na basta-basta. Because kan sa kuyang elementary days, ay high school days nga ni kumpadreng Jimmy, nagdayo kami kay ito, Regional Jamboree man, sa Lamon, Goa, Camarines Sur. Ay talagang gulping participantes kumpadreng Jimmy. Yan, tapos, kaya sa basag yan no sa Ligaw. Sige. Sa campsite sa Puon kan Mount Masaraga. Sigon kay Sir RJ Alperez, bigahalat na sa naninday yung mga official start kan Jamboree. Madali na, October 23, natural.
pinapanginutan ni kan Regional Chairman, dating Gobernador Noel Rosal. Oho. Biglalauman, mga gobernador kan 6 provinces digdi sa Albay. Oho. Diyan mga bisita, invitado. Iyo. National officials kan BSP, panginot kan Secretary General si Robert De Leon, biglalauman man na maabot. Kaya ang biglalauman tabi pa na mga bisitang mga scouts and scouters 5,000 to 6,000 individual. Sobra pa iyan, kumpadring Jimmy Gayud. Tas siyempre may mga kairiba-ibay na alalay. Oh, di ba? Mga staff. Yugun man. Pati ang alkalde dyan kan Ligaw, sibot-sibot iyan, si Itay Nando. So, siyempre, sa lokal na gobyerno, mapakuhan kayo na pasiguro man, tas security natural. Matumar parte iyan. Sa Indaan Jamboree site. Sa abangan niya ito, inimantabi pa dito na kulang aktibidad din kan Boy Scout dahil anta kung matatandaan baga, haros nagkapirang taon na nawara sa scouting activity dahil lang itong pandemya na COVID. Ngunyan, kumbaga, ibinwilo na ang full blast activity ini kaya regional da Jamboree sa Sagibo, digdi sa Albay, sa Ligaw, dangan ang bulan na ini talagang scouting month. Yes. Oho, sige. Ang tabi pa sa tuya mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas, preparasyon kan sa tuyang Albay na Albay, natural, ang Ligaw, pati yung, in particular, yung Ligaw City, pati yung Mayon Albay Council, kan Boy Scouts of the Philippines. Sana maibulta itong konsepto kaidto, na an jamboree buday ning mga camping dainin mga sapnaan ibaga tataad rin ang mga camping ngunyan, mga kampural iguan ng darang kusinilya, iguan ng darang butane na lutuan, iguan darang folding bed, iguan darang tent o trapal na kung sana bako taka ito kan camping tabaka ito diyon. Magibo kitang tent. Mahanap kitang iyan na sukawayan. Matugdok kita ng tent tapos magamit kita kayo ng mga iyan na dahon ki niyog, palakpa. Iyan na gugun. Iyong ibububong niya to, bubugkuson niya to iyan dyan. Tapos tuturuan kita kayo itong mga aram mo pa yun ang square knot, 8 knot, nangyang aram ko ngayon donut. Pigigiri bumi ang kaito pagkatapos yung pigapod na igwadyanin na sarong segment na survival. Pigtuturoan kami kung paano ang pagluto baga duman sa kawayan, pagluto nin maluto, pagpritos nin bunay sa flat na gapo, pagbagid, first aid, buda sa pagibo ning monkey breeds. Ikumpara mo ngunyan sa Puerto de los Ubos, pag may mga kampural, mga camping, magdiyan ka sa campsite, may dara ng tent na madalion mong i-assemble. Igwang darang lutuan. May pa-delivery pa sa Food Panda, sa Grab. Igwang folding bed. Kay today talagang manunurture at an early age ang mga elementary and secondary students sa technique of survival. Dahil kay itong folding bed yun. Ang gamit mo kay ito, sako. Tapos sa mga hinawan ming awot, mga rikot, kumbaga, yan ang mga awot kung ano-ano, isisuso mo yan sa sako, iyon na ito ang samuyang naggarikotson. Bubugkoson mi susako, ipaplat men sa daga, garinan kutson. Yan sa mga hinawan, so piglinig dyan na mga rikot, mga awot naan, mga duot. Isuso man, malumoy man tabi Dahil mga folding bed na iyan. Ngunyan ang camping may nagbabantay na magurang. Tapos mahanap kami ka ito nin kunyan. So hiking, igo ba ganing hiking? Na daining kunyan, daining dalan.
Susunodon mo sana so mga trail signs. Yan. Iguanin mga trail signs na ibinugtak dyan. Yung mga scout masters. Ma-informer sa imo kung saan ka pwedeng mag-agi, kung saan ka pwedeng mag-agi. So direction mo kung right or left. Yan. Tuturuan ka pa magbasa ng compass. Hahanapon mo sa true north. Yan. So mga degrees kung saan ka mabirik pag nag-hiking na kamo. Compass lang ang gamit. Daing mapa. Yan. Inda ko nganyan kung pigigibo paan sa mga camping berdaw kamong mga magurang nagantabay ngunyan. Dapat camping pag alas 11, alas 12 hatod ning pagkaon naman sa campsite. Ay kay tayo masap na kung ano ang dapat na sapnaon diyan. Maluto, survival ngani. Mahanap kan tubig na papakala kagaon tanganing maging safe na inomon. Ngunyan day na may bottled water. Padilibera na ning pagkaon. Ay naka. Di iyon ang sana. Pero na-interview ta baga kay to kanakaaging mga aldaw ining mga scout master may na-interview kito si Pading Jimmy sa programa man ngani niya to. Nahapot niya to ang bagay na di man nga pigbabil tami paan. Lalo na itong so first aid technique buda ining so kunyan so yan ang mga pagbugkos diyon. Yan ang mga pagbugkos baga. Yan. Ano na Sir Nelson Garcia. Good morning tabi isay mo Sir Nelson Garcia. Dua ang paraan tabay ta. Dos Garcias. Si Danny Garcia, Sir Danny. Buda si Sir Nelson Garcia. Yan, maray na aga. Pinagturok dan kita kay ito yun. So, 8 knot, square lashing. Tapos, ano pa ito? Na mga bugkos. Na mga madlain-lain. Na mga pambugkos naan. Kung anong gagamiton mong style pagbugkos. Pagsugpon. O kung mabugkos kaning pakros na kahoy, o kung sumaybit-bitan, man lain-lain na yan tabi na mga nuts na pinag-aapod. Halos sarong aldaw man kamo ka natuturuan. Tabi, yan. Nut tying, sabi ni Sir Nelson Garcia. Good morning, Daddy Pio. Nakatutok na po ako sa programa. God bless. Iyo tabi, Daddy, ang scouting tabaga kaito talagang survival. Kaya exciting, sana maibalik ito. Sir Nelson, nut tying. Yan. O, sabi ni Sir Nelson, sheep shank, dog shank, etc. Yan. Iyan ang mga pagbugkos naan, igwanin mga purposes yan, asin kung anong tama mong gagamitan. Na pag nakuha mo ang technique, igwa ka sa nang bubutungon so sarong puro, hilbad yan tulos. Pero, makon iyan, matuos, makusog, na minapugol kan mga pigbubugkos matabi na ng mga sheep shank na yan, dog shank, rilingaw ko na nga niya. Igaw pa kami kay ito ning so palas, so punyal, ano nga pudkaan na punyal naan. Na igaw kaming apudkaan, mga palas na yan. Si Sir Nelson. Sir Nelson, good morning. Hello, good morning, Daddy Pio. Opo. Mas pili po nga niya ako, hindi ba mga penante sa truck? Pili ba ko sa nataying? Iyan, pag ako sa truck? Oo. Mas the best ito. Saro-saro titara mong sarusan ng butong, dara na gabos. Yan, pero ang pagkabugkos nila, talagang igot na igot. May mga karga bagay, natatapalan ng trapal, tapos gagak ko na ninda. Oho. Pilibo na kang pagkagibo ninda. Day nahilbad yan poon Manila hanggang digdi. Day nanggad. Pero, igwa ka sa nang bubutong mo na saro, ilbad yan ka, boss. Boss. Thank you very much, Daddy Pio. Salamat, Sir Nelson Garcia in the house. Iyogon ma. O yan. Yan baga mga pahinanti dyan yung mga truck. Mahiling mong minaburo ko sa buda yan na tripulantes dyan sa barko. Tripulantes. Yan. Mga buda pahinanti ng truck. Sana po ining mga pinag-didiskutir niya to kompa dyan, embedded pa sa mga kamporal jamboree na yan. Naka-attender ako kaning jamboree dyan, kan high school ako sa Lamon, Goa, Camarines Sur. Nagdayo kami. Talagang kaito ang jamboree, survival pa. Dahil pang mga folding bed kaito, dahil kan mga portable tent na yan. Talagang naggiribo kami dumanin sa muyang istadahan. Yan na duman ako nakaako diyan kanin nasako si suan mi kay na mga pighawan mi pinagbadas mi na mga awot nen mga rikot.
O, yan ang ginibuming kutsunduman. Sa 7th, narumduman ko, 7th, bakungan itong regional National Jamboree. Kugun mo sa Lamon, Goa, Camarines Sur. 7th National Jamboree. Digdi sa Legazpi, saro sa mga matinding scout, Buday Scouter, si Sir Tony Reyes, the last Boy Scout. Sir Tony. Sige, mabarita mo na si Madam siya. Pakalis ka ni mabalita ang programa. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Rex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga parao. Mapati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daidyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang dainya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma, kung tatao makitaw talagang si Gov mapuutol. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albaysi. Governor Rex Lagman, maaasahan. May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa saindong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa, i-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinuspindir kana Land Transportation Office o LTO ang operasyon kan tulong driving school sa Metro Manila asin Cavite dahilan sa pamimeke kan mga theoretical asin practical driving course certificates. Sigon kay LTO Chief Attorney Vigor Mendoza II, ang mga driving school sa Las Piñas City, Caloocan City asin saro sa Silang Cavite ang pinatawan nin 30 aldaw na suspensyon dahilan ta sigon kay Mendoza basado sa nakuanindang impormasyon nagtatauan mga ini nin sertipiko maski padain na kukumpleto ang mga courses. Ang nasabing theoretical asin practical driving course certificates ang saro sa mga signifikanting rekisitos sa pagkuanin mga driver's license. Katakod ka ini tinaawan doon ni Mendoza na nakakabahala ang insidente dahilan ta ini ang mga pwede pagpuunan nin mga darakulang aksidente. Mientras tanto sigon kay Mendoza sa indang papa-explain karon ang nasabing mga driving schools kung sain pagdain na kontento ang mga opisyales kan LTO ang pwede ninda ining dagos na ipasara. Kung magigirumduman, pinatawa naman nin kaparehas na penalidad kana LTO ang duwang driving school sa Lucena City asin San Sebastian sa Tarlac dahilan kan kaparehong pagbalgar. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Mailaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silymarin Capsule.
Liver Aid. It's liver or lover, boys. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga parao matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ito ang tunay na never say die. Itaas ang tagay, Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, ligtas sa puso ko, Madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Diyan Trinidad, tindog buwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Get ready for a shopping spree this anniversary 4-day super sale at LCC Supermarket happening from October 17 to 20. Get ready for fantastic deals of up to 50% off. This is your chance to grab your favorite items with best prices, big savings, and LCC Rewards exclusives. It's our way of saying thank you to our amazing ka-LCCs for the continued support. Join us at LCC Supermarket for this exciting event and don't miss out on the special offers and surprises waiting in stores. And we are giving you the anniversary midnight shopping at LCC Main with exciting activities on October 19. Hakot Bigas, harvest all you can, eat all you can ice cream and hot dog, and mascot appearance. And the crowd favorite, Oras 60-second Hakot Shopping Madness. See you mga ka-LCC on October 17 to 20. Let's make this anniversary 4-day super sale at LCC Supermarket unforgettable. You may also shop online at www.shoplcc.com.ph or via Community Markup. LCC Supermarket, our best for you. Like and follow our official LCC Supermarket Facebook page for more details. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, salamat tabi June, sabi ni Sir Nelson Garcia. Inabot ko yan ang National Jamboree sa Cebu ka ito. Yan. Dakul yan na tig-agihan na selection as scouter, daddy. Yan. Iwan agad, nakasabay man ako dyan sa sarong National Jamboree sa Lamon, Goa, Camarines Sur. Sabi naman ni 2138, ang brand kan hunting knife. Yan, hunting knife pala na po kay Tudyon Mananggad. Hunting knife. Igo kami kay itong punyal na daradara. Hunting knife. Yan. Okapi. Yan, Okapi da su brand. Igo ni mga gamit yan na hunting knife. Igo ning suguro gudo. Sabi naman ni 882, ang natayeng kay ito, Sir Pio, pigagamit sa pagtindog kitent. Warang gamit na pako ang tent. Kung sisay may dakol na gamit na nuts sa pagibo kitent, may award. During awarding kan mga nagpa-participate sa Kamporal. Good morning, Tabi. Tama ka dyan, Tabi. 882, pigagamit yan sa pagibo ng tent. Yan ang mga nataying na yan. Sige. Diretso na kita kan istorya pa dyan sa luwas. Nasa linya si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, good morning. What's happening? Good morning, Bade. Salamat. Aktibong koordinasyon. Enrican Aleco. Asin mga barangay kapitan. An pigbubusol ngunyan para sa mas makaskas na aksyon. Koning kaso, may mga concern sa linya o supply kan kuryente sa Albay. Iyan ang pakioro ni Liga President, Albay Chapter President Hisham Ismael sa Aleco Management tanganing maaksyonan tulos ang mga concern sa kuryente sa mga barangay, bako lang digdi sa Legazpi City, kundi maging sa iba pang mga local government unit o mga munisipyo. Eksperyensya kaya na paminsan may mga concern sa barangay na dahil masabutan kan mga barangay officials kung si isay an kukontakon, si isay an concern na departamento sa Aleco na dapat humero kung baga dahil nagkakaiguanin tultol na direksyon kung sain madulok ang mga konsumidor. Kung minsan yun na naging kausa na nadidelay ang aksyon. Kaya big question ni Board Member Hisham Ismael na kada LGU may naka-assign man na tao ang Aleco na digdi man maagi ang komunikasyon. Pwede silang magsadiri ng GC o group chat para may pasa naman sa nagkantaga Aleco sa indang concerned department ang mga concern sa barangay ang proseso mapadali na ko magasaroan na direksyon, makaskas ang direksyon tangani na makaskas man ang aksyon pag-abot diyan sa mga barangay. Aram mo ining si kinatawan Hisham is full of wisdom because kapitan siya. Opo. Isi niya
pulso kan tawo ta sinda ang pigdudulukan lalo na digdi sa Ligaspi, sinda ang pigdudulukan kan mga problema ka ito, kan mga konsumidores, kan mga nasa barangay. So tama yan ang pinagsasabi ni Isam Ismail kinatawan na magkaigoning systemic structure. Correct. O na ang barangay makakakonektar tulos sa Albay Electric Cooperative once na igoning remalaso sa supply and serbisyo ng kuryente sa lugar ninda. Yes, saro yan sana pag-oronan daw ninda sa Liga meeting, digdi sa Ligaspi City. Anyway, an Aleco, willing man, lalo si sa Technical Department, Engineer Lucilo, willing man na maging aruganan sistema para makaskas man sa parte ninda ang pagtaon in aksyon. Tama ka pa Bio sa concern sa mga barangay. Kumbaga, si board member Isam Ismail, experience niya yan bilang kapitan, bilang barangay official dyan baga sa barangay. Pag may problema talaga, po doon hanggang sa kapitan. Iyo. Kaya nasa experience siya kanini Isam na Ismail na gusto niya man may sirin sa ibang mga munisipyo na magiging sirin ka na sistema madali ang aksyon. Buda, igo pa pala nining sarong character trait si Kapitan Isam na ang sa iyang parang customary is unifying factor. Yes, dahil siya nagkakunin mga sa kapitan niya ngayon sa ibong ini, sa ibong ini. Dahil, pagyaong ka, sarabay kita. Iyan ang sabi ni Kapitan Isam. Ang sarong nga naging accomplishment niya baga pagtukaw niya digdi sa Ligaspi as Liga President. So mga kapitan digdi sa Ligaspi, daing kolor-kolor, sararo niya baga. At least maraingon yan ang relasyon kan mga kapitan sa tintang mga barangay digdi sa Ligaspi. Yes, because of his character trait na unifying factor. Dainin na kiling-kiling kun sa inka pag igwang concern. Sige, aktibaran tayan para sa tabo. Iyo man yan gusto niya ma-adapt na sistema nga ni. Bako sana sa level kan mga kapitan, kundi sa level kan mga ordinaryong residente sa barangay, lalo ining concern manungod sa Aleco. Roger, sige. Yan, tabi pa ang impormasyon ba, digdi sa lawas, Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Al, sa istorya hali dyan sa luwas. Tama po yan na pinag-isip ni Kapitan Hisham Ismail kinatawan and siya man ang leader baga kan mga kapitanes digdi sa Ligaspi pati sa bilog na probinsya kan Albay na magkaigoning systemic structure na maikukonektar ang barangay sa Albay Electric Cooperative once na igong mga remalaso sa supply and serbisyo ng kuryente. May systemic structure na yung susunodon, template, tanganing maaktibaran tulos kan Aleco sa problema sa mga barangay. That's good enough. Tabi, sige, diretso kita kan mga istorya sa oras na 19, lapwas ang alas 10. Si Joshua na sa linya. Joshua, go ahead. Yes, good morning sa iyo. Good morning sa mga paraan tabay. Dahil sa insidente nin harakbasan sa mga eskwelahan sa nagkapirang mga lugar sa probinsya kan Albay asin sa iba partikan na Bicol Region sa giraray na nagpakiramdom si Department of Education o Regional Director Gilbert Sadsad sa mga school officials na pasiguruhon ang mga gamit sa mga eskwelahan, lalong na itong mga kagamitan na nagagamit sa pagturo para sa mga estudyante. Sigun Sadsad, bago siyang mag-abot digdi sa Bicol Region, nagpalawas na siya ito ni sarong memorandum kung sa'y nakapalaman ang mga kasuguan sa proteksyon asing libertad ng mga eskwelahan kung sa'y napiginggan niya na ang eskwelahan, ang mga school principals na mga watan ang talagang magbabantay lalo ka mga eskwelahan. Kadwa, i-secure ang mga room kung kinatuan magdoble o kaya mag-trip mga padlak-gibuhon ay mag-roll out ng pensyon. Kasi panatulo, agad din tabang sa mga local government unit tangalit ng asusin pa o seguridad insecti yung mga eskwela hindi sa reyon. Kung patandaan, so nadako ka na PNP alias Boy TV
kung sa nagkapirang mga eskwelahan na biktima, nagkapirang mga TV na ni. And maswerte na sa iba na pakan mga otoridad. Sa iba, day na. Kaya na magpasiguro, siguro subsad ang mga school officials din sa Bicol dyan. Yan, Sir Pion, na istorya, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa istorya hali dyan sa luwas. Anapod ka dyan baga kan watchman, sereno. Iyan mga apod kang kaito kan mga panahon, sereno. O igo ngayon yung sereno lamang dyan. Gusto sabihin, so nagbabantay lalo pagbanggi. Pwede man baga ko na ayan ano na SUDEPED makipag-tie up sa mga barangay na padyutihan ning tanod ang mga kunyan an mga lugar na iyan, campuses, urog na pagkabanggi. Mala mo baga ito, nadakop si Boy TV, mga telebisyon ang hinaraba sa mga manlain-lain na eskwela's publikas digdi sa Satuya. Taga-Sorsogon pa yun, nagdayo. Takon kunyan, kung daining watchman, dawa doble ang kandado or kung daing nagbabantay dyan, tutong kabon iyan. Pero kung may tao, matataha man giraray ang mga yaon dyan, maguduwang isip man kung may nagbabantay. Nagkasurusog baga ito so mga hinaraba sa TV ka nakalis ng mga aldaw dyan sa mga madlaylay na eskwelas publikas. Si Boy TV, taga-Sorsogon yun sa Tuminira. Di good job sa mga pulis tabi. Congratulations. Kaya lang nahampangon niya ng pulisya sa iyon na nganian, dapat magkaigwa na ng maximum damage control ang liderato kang pulis por dahil sa dahita masabutan na ini na ibinuyagyag duman sa Senate Committee. Aram nindo, ining mga nahihiling tang bareta sa TV, bak usap kung ano pa man, we try to be very inquisitive. Hilingon mo Pigkumpara ko sa mga bareta, duman sa bareta kan mga kan ABS, kan GMA, TV5, buda ano pa, may pahayag duman itong sumanunungod baga sa ibinuyagyag ni Royina Garma na imbulto sinda Bato de la Rosa, Senador Bato, Senador Bongo, Presidente Duterte, bibarayadan da sa mga nakagadanin mga suspek sa droga and everything else. May pahayag ba ito si Garma? Kadaklan sa mga ipinaluwa sa TV, so pahayag sa nang ito, buda so pahayag kan mga kongresistas na minapabor duman sa statement ito ni Garma. Pero duman sa television man kan gobyerno, igwa man pala ning pahayag duman sa interview, lumismong yung chairperson kan Quad Committee, so chairperson si Representante Ace Barbers, ang pahayag niya, day man ngaya kami pakaan kukunyan makukumbinser basta-basta ni Garma, sagkod na day ngaya ning evidensyas, buda day ning corroborative testimony or evidences. Pero duman sa TV, sa ibang TV, ang pinag-cut nindang interview, itong kumbinsido na sinda sa kunyan, sa pahayag ni Garma. Kaya araw kita kaana, for so long a time, kung bako kitang kunyan, kung bako kitang inquisitive, magparahiling kita kan bareta sa TV, nalalaso ng isip ta, nagkakaigwa na kita ning salang konklusyon yun. Yan. At ito sa nanya ko, Jesus Mariusip, grabing pagkakaiba. Duman sa sarong TV, araw kay Rizzo Pigtaram ni Garma, so dating PCSO chairman, napigakusaran si Duterte, Senador Bongo, si Senador Bato de la Rosa na sa drug war ngani, may interview duman, si Garma, so statement ni Garma, pinag-play, then so reaction man kan mga kongresistas, napabor duman ki Garma. So chairman, daipig air duman sa tibing ito, so pahayag ni chairman na day man basta-basta paan. Kaipuan pangayakaan corroborative testimony. Sumapakusog pa kan testimonya. Ito nga pahayag sa ni Garma. Dapat nga iluwas niya ang kakusgan kan pahayag naan. Day ito ipigluwas yun. Di ano pang nangyari? Nalaso na suisip kan Pilipino yun because of that news item. Paano nakaantabi? Ay nako. Kaya dapat
kung kita inquisitive ni baray tabi sa mga baretang nahihiling niya to diyan sa kunyan sa telebisyon. Igwa pa pala ng importanteng bagay diyan sa scouting. So flag signaling, yan tama tabi 2138. Flag signaling, balikan ta itong suko niyan. So scouting, flag signaling, anapod kaan semaphore. Aram mo yan, John? Semaphore ang apod kaan. Ang letter A, igo ning mustra kung paano. Igo ka ning buro banderitas na kapot, ang mag-inibong na kamot mo, piguro itaas ang John. Letter A, igo ning mustra kung paano. Letter B, igo ning mustra kung paano. Anapod kaan semaphore. Yan. Igwa ka sa ng teleskopyo, day pa itong over, teleskopyo sana, nahiling mo sa nagsisignal, kada sarong litra, tigsusurat mo duman, so signal kan na banderitas na may darak so scout makakakuan ka kung anong gustong sabiho. Apod kaan semaphore. Yan. Sige, salamat kan sa idong pagantabay. Masunod tulos, day maghali ha, masunod tulos ang Samoya News Director si Mar Dela. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Sa selebrasyon, kanay ka 66 na taon na